Na Nabi neuperingati Maulid neuh, neuperingati uroe lahé neuh. Na. Toh dali? Nabi tiep uroe Senin neupuasa. Nyang puasa uroe Senin phon Nabi Muhammad. Geutanyong, neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe kalon sai droeneuh uroe Senin neupuasa nyoe?" "Nyoe," neubai Nabi. "Man keupeue neupuasa droeneuh tok, ya Rasulullah? Pakon hana neupakai kamoe? Peue treuk alasan droeneuh neupuasa? Pakon hana neupeugah bak kamoe?" Nabi dengan tersenyum menjawab, "Lôn puasa uroe Isnin karena saya mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepadaku, karena aku dilahirkan pada hari Isnin. Aku mensyukuri nikmat kedatanganku ke dunia dengan cara berpuasa pada setiap hari Isnin." Peue geujaweueb lé sahabat? "Kon keu droeneuh mantong, ya Rasulullah, Allah geubri rahmat bak uroe Senin. Droeneuh peugah neupuasa uroe Senin karena droeneuh syukuri nikmat Allah. Kon droeneuh mantong meurumpok rahmat. Kamoe nyoe leubeh teurahmati ngon sabab keuhadiran droeneuh. Izinkan kami, ya Rasulullah, untuk berpuasa pada hari Isnin." Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe nyan alasan ureuëng droeneuh, silahkan." Nyang taneuk peugah, na Nabi geupeugah peuringat, na geuperingati Maulid keu Nabi, soe peugah tan? Ci lom kitab. Kalon kitab, barangkali kitab fiqah, sunat puasa hari Isnin. Apa alasannya? Karena uroe Senin nyan hana puasa baroe jih. Nabi Muhammad nyang tukang mulai phon untuk puasa uroe Senin. Alasan Nabi karena untuk geuingat uroe lahé, geusyukuri nikmat kelahiran. Sama dengan kon sithon sigoe Nabi geupeugah Maulud, tiep uroe Senin siminggu sigoe. Iya apa Syamaun jih geupeugah bid'ah, bah meunan geukeudeh. Ha, berarti gobnyan, ha, meunoe, han geuakui entah apa yang ada dalam benaknya. Meunan cit bak masalah Muharram nyoe. Yang menciptakan Muharram sebagai tahun baru Islam, artinya menentukan karena ada persoalan besar. Nyoe bak hadisah, termasuk hukum hadisah yang terjadi bak masa sahabat. Peue makna hukum hadisah? Nyoe keuh nyoe muzakarah nyang tanyoe peugah. Makna daripada muzakarah, membicarakan kembali, mengingat kembali, mengikat kembali. Adakah ini masalah? Ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis, ada dalam ijma, ada dalam Alhamdulillah. Di ateueh pertanyaan nyoe meunyoe teukeudi, nyoe meunyoe lôn jaweueb salah Abu Kupah. Ha. Sabab kiban re, ha. Sabab adak paih that tapeugah nyan bak ureuëng hampah-hampah. Peulom tapeugah nyang hampah, meutamah-tamah ju hampah. Berarti nyoe dalam hal nyoe ilée pertanyaan pertama bunoe, tanyoe sering tadeungoe nyang bahwa bulan Muharram dan acara geutanyoe nyang sah nyang ka tapeugét nyang ka u likot, dengan aneka lomba antar anak-anak TBA mungkin, ataupun na sayembara keagamaan nyang ka lheueh taadakan inoe bak teumpat nyoe cit ataupun di masjid, artinya inoe di Sawang, menyambut bulan Muharram ataupun tahun baru Islam. Sejauh manakah kemuliaan Muharram itu? Neuk, hai, hai, halo. Hai. Nyoe cit paman ya ikeue nyoe. Nyang ikeue lôn nyoe hai, nyoe ya ikeue lôn bék dawa-dawa, meuhana kujok mi bak awak kah. Ha, thon keumayang ka jaweueb lé awak droe, keumieng hanjeuet ka jaweueb, geuikat ka hana salah lôn. Ha, bék gabu-gabu, ha. Ha, tanyoe maén-maén laju nyang bék teubiet su luwa. Peugah-peugah laju, nyang bék su tanyoe jiteupeue lé gob. Meunyoe tatanyong bak Muharram, singkatnya tajaweueb, Muharram di antara buleuen-buleuen nyang ka lheueh neucipta lé Allah sebanyak 12 bulan. Sebagaimana yang telah neusebutkan di dalam sunnatullah, dan keu masalah memperingati bulan Muharram, bersamaan dengan 1 Hijriah ataupun awal tahun bagi geutanyoe ureuëng Islam, awai-awai dilée bak masa droe Rasulullah, ata nyoe lagée tanyoe peugét hana neupeugét. Sehingga na haba daripada kalangan sebahagian orang-orang yang pemahamannya sebatas demikian, menyambut bulan Muharram ataupun mengagungkan tahun baru Islam, tapeugét peringatan, ini adalah satu hal yang sangat salah, dan bahkan mereka membid'ahkan, mendalalahkan, menyesatkan orang-orang yang menyambut, yang memeriahkan tahun baru Islam. Dengan alasan, lagée alasan-alasan jameun cit. Teuh alasan jameun hanjeuet maulid, sabab Nabi hana geupeugét maulid. Ék nyoe teuma Nabi hana geuperingati buleuen maulid, nyoe tanyoe lusa ka maulid lom. Nyoe ka itamong, nyoe tanyoe tapeugah, memperingati tahun baru Islam, menyambut buleuen, peue ni, menyambut tahun baru Islam, buleuen Muharram. Sang hana lé Muharram ka abéh. Entah. Sampai bunoe masa nyoe. Nyoe. Jadi tanyoe nyoe bak ujong. Nyoe tanyoe ka Safar. Jadi meunyoe teuka di tanyoe na geupeugét maulid Nabi, na, nyoe hana pasai na bak tanyoe uroe nyoe. Man pajan Nabi geukhanduri maulid nyang geukheun deungon meumuliakan maulid, artinya tapeumulia uroe lahé Nabi, Nabi sendiri na neupeumulia uroe lahé droeneuh, dan itu menjadi dalil. Bahkan di antara kalangan ulama-ulama besar, sebahagian daripada jawaban nyang na nyan, na dalam kitab Sirajut Talibin, na dalam kitab Minhajul Abidin, dan na dalam kitab-kitab laén, termasuk bak yak boh nan Muhammad. Sigohlom Nabi Muhammad jeuet keu nan aneuk Abdullah, ananda daripada Abdullah, ananda daripada Aminah, cuco daripada Abdul Muttalib, yang bernama dengan Muhammad. Adakah sebelum Muhammad nyang dudoe neuangkat lé Allah menjadi rasul secara jalur nyang tapeugah, aneuk Siti Aminah, aneuk daripada Abdullah, cuco daripada Abdul Muttalib, yang bernama dengan Muhammad. Adakah sigohlom Nabi geutanyoe nyang nan Muhammad? Na ilikot-ilikot nyan na Muhammad-Muhammad laén. I Meukah na ureuëng peugah sigohlom na Nabi Muhammad, hana ureuëng nyang nan Muhammad i Meukah. Di Jazirah Arab, tidak ada seorang laki-laki pun bernama dengan Muhammad. Hanya yang ada awal mula nama Muhammad itu ditujukan untuk cucunya Abdul Muttalib, yakni baginda Nabi Muhammad, yaitu Nabi penutup akhir zaman yang namanya adalah Muhammad. Peue nyoe teuma hana nan Muhammad ilikot nyan? Dalam kitab Sirajut Talibin neujaweueb teuntang keumuliaan Nabi Muhammad. Na, mak. Meunyoe tabuka dalam kitab Sirajut Talibin, nyan na ben-ben dumpeue mupo aneuk-aneuk, mupat kabilah-kabilah. Meunyoe hana salah lôn, leubeh kureueng meunyoe salah lôn lakée meu'ah, teutapi meunyoe hana salah lôn kalon, antara tujoh droe ureuëng, tujoh bayi laki-laki yang lahirnya sebelum lahir Nabi Muhammad, orang tuanya menamakan anak yang barusan lahir dengan nama Muhammad. Na neumayak laén, sigohlom lahé Nabi Muhammad, nan geuboh lé mak Muhammad. Pakon neuboh nan Muhammad? Mereka mengharap semoga di saat Allah Taala neubangkit, neuangkat salah seorang daripada penduduk Mekah, daripada ureuëng Arabi, yang sebagai nabi akhir zaman dengan nama yang sudah turun-temurun berkembang dalam masyarakat Mekah. Nabi akhir zaman namanya Muhammad. Jadi lé mak aneuk manyak nyoe awai geupeusiab nan keudroe geuh. Até tanyong lé ureuëng, "Soe nan sigam droeneuh?" "Muhammad." "Keupeue neuboh nan Muhammad?" "Ukeue nyoe na nabi nan Muhammad." "Mai droe keupeue neuboh Muhammad?" "Hai kiban keupeue Muhammad, ilôn hawa kusie aneuk lôn beujeuet keu nabi." Soe deungoe tu até geuangkat lé Allah Taala nabi nyang keu jih ju. Orang tuanya memilih, sangat kepingin, merindukan yang bahwa Allah memilih anaknya sebagai Muhammad. Tapi hana, nyang neupiléh lé Allah tetap Muhammad aneuk Abdullah aneuk Aminah. Dan dalam sejarah yang bahwa Muhammad-Muhammad nyang kon Nabi Muhammad nyang sama nan ngon Nabi sigohlom nyan, nyan Muhammad-Muhammad nyan hana panjang-panjang usia. Nyang menjadi pertanyaan bunoe, na Nabi neuperingati Maulid nyan, neuperingati uroe lahé nyan? Na. Tok dali, Nabi tiep uroe Senin neupuasa. Nyang puasa uroe Senin phon Nabi Muhammad. Geutanyong, neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe kalon sai droeneuh uroe Senin neupuasa nyoe?" "Nyoe," neubai Nabi. "Man keupeue neupuasa droeneuh tok, ya Rasulullah? Pakon hana neupakai kamoe? Peue treuk alasan droeneuh neupuasa? Pakon hana neupeugah bak kamoe?" Nabi dengan tersenyum menjawab, "Lôn puasa uroe Isnin karena saya mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepadaku, karena aku dilahirkan pada hari Isnin. Aku mensyukuri nikmat kedatanganku ke dunia dengan cara berpuasa pada setiap hari Isnin." Peue geujaweueb lé sahabat? "Kon keu droeneuh mantong, ya Rasulullah, Allah geubri rahmat bak uroe Senin. Droeneuh peugah neupuasa uroe Senin karena droeneuh syukuri nikmat Allah. Kon droeneuh mantong meurumpok rahmat. Kamoe nyoe leubeh teurahmati ngon sabab keuhadiran droeneuh. Izinkan kami, ya Rasulullah, untuk berpuasa pada hari Isnin." Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe nyan alasan ureuëng droeneuh, silahkan." Nyang taneuk peugah, na Nabi geupeugah peuringat, na geuperingati Maulid keu Nabi, soe peugah tan? Ci lom kitab. Kalon kitab, barangkali kitab fiqah, sunat puasa hari Isnin. Apa alasannya? Karena uroe Senin nyan hana puasa baru jih. Nabi Muhammad nyang tukang mulai phon untuk puasa uroe Senin. Alasan Nabi karena untuk geuingat uroe lahé, geusyukuri nikmat kelahiran. Sama dengan kon sithon sigoe Nabi geupeugah maulud, tiep uroe Senin siminggu sigoe. Iya apa Syamaun jih geupeugah bid'ah, bah meunan geukeudeh. Ha, berarti gobnyan, ha, meunan, han geuakui entah apa yang ada dalam benaknya. Meunan cit bak masalah Muharram nyoe. Yang menciptakan Muharram sebagai tahun baru Islam, artinya menentukan karena ada persoalan besar. Nyoe bak hadisah, termasuk hukum hadisah yang terjadi bak masa sahabat. Peue makna hukum hadisah? Nyoe keuh nyoe muzakarah nyang tanyoe peugah. Makna daripada muzakarah, membicarakan kembali, mengingat kembali, mengikat kembali. Adakah ini masalah? Ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis, ada dalam ijma, ada dalam qiyas yang telah diakui sah sebagai dalil agama dalam istilah ilmu usul fiqh. Maka yang ciptakan tahun baru Islam di ateueh kesepakatan mandum sahabat bak masa Khalifah Saidina Umar, awal mula menentukan Muharram, 1 Muharram sebagai tahun baru Hijriah. Geucok buleuen Muharram karena memang Muharram phon geumulai. Nama bulan pertama namanya Muharram, kedua Safar, óh lheueh nyan Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Yak boh nan deungon Hijriah, nyoe nama lain. Dengan narasumber, dengan sumber-sumber pendapat sahabat, saran daripada para sahabat, singkat cerita tapeugah, na keucolongan surat nyang neukirém lé Khalifah Umar kepada Abu Musa Asy'ari tanpa ada penanggalan, sehingga berita nyan kana pertanyaan, tetapi hana meujan pajan trok surat. Dudoe duek lah rapat. Masa Abu Bakar pakon hana geupeugét phon Muharram mah? Nyoe timbul pertanyaan lom. Man bak masa Abu Bakar pakon hana neupeugét? Hana geureumpok peugét lé Abu Bakar. Peue sabab? Teungoh sibok geupeutupat ureuëng murtad. Meulikot meuninggai Rasulullah, meubanja ureuëng itu biet daripada iman. Peperangan yang terjadi pada Abu Bakar mayoritasnya memerangi orang yang murtad. Bak masa Saidina Umar, awak murtad hana le that lé, teukeudi na hana meuri lé. Nyang geuhadapi lé Saidina Umar kaum munafék. Karena ingieng lé awak-awak nyang ka murtad, han lé ka mayat, Dudoe ka keu iem treuk. Ipeuhi-peuhi droe Islam. Nyang keujeuet kunut nazilah teujadi bak masa Khalifah Saidina Umar. Bak masa Saidina Umar teubiet kunut dua boh. Saboh kunut Rasulullah, saboh treuk kunut Saidina Umar. Geuboh nan deungon kunut nazilah. Dengan permintaan doa kepada Allah, semoga Allah memberikan keberanian, ketegasan kepada Saidina Umar pribadi dan para sahabat untuk menentukan mana yang hak, mana yang batil. Karena meukaleueng-kaleueng awak munafék hék that taurông. Meukaleueng-kaleueng karena abu jih jameun na geubantu Nabi dan geuneuk cok keusimpulan hana meu'oh ngon abu. Meunan-meunan lah. Alah, nyan masalah watée nyan. Maka kesimpulan yang terjadi kheun daripada Saidina Ali, saran daripada Saidina Ali, dan dudoe neusahuti oleh Saidina Umar, akhirnya itulah yang terpilih. Peue treuk nan thon barô geutanyoe, meunyoe Muharram nyan ka pakat. Nabi geuhijrah kon bak buleuen Muharram, bèk teukat ka tapike tanyoe. Karena tapeugöt tanyoe taperingati Muharram, taperingati tahun baru Islam bak buleuen Muharram, peue Nabi geuteubiet i Meukah. Watée treun ayat, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Watée treun ayat, "Wa may yuhajiru wa yuhajidu," dan ayat-ayat nyang laén tu. Watée trok beurita geuyue teubiet i nanggroe Meukah, alasan karena hana aman ibadat. Meunyoe memang droeneuh ka beuiman, meunyoe memang ureuëng droeneuh ka meuiman, Muhammad peugah sahabat-sahabat droeneuh, meunyoe memang ureuëng nyan ka beuiman, peurintah lôn Muhammad, hana aman meuibadat di Meukah, teubiet dari Meukah, jak mita bumoe laén. Inna ardi wasi'atun, donya nyang lôn peugöt luwah that. Fa iyyaya fa'budun, hana alasan hana ibadat. Pajan neuteubiet Nabi? Na Nabi neuteubiet dalam bulan Rabiul Awal. Man keupeue geucok Muharram? Geuikot sunnatullah, geuboh nan buleuen, buleuen nyang geucipta lé Allah, nyang peurtama Muharram. Meunyoe keu nan Hijriah, nyoe pilihan. Na nyang peugah taboh nan thon geutanyoe thon mi'reuet. Karena peristiwa besar nyang na dalam Islam, nyang na bak masa Nabi geutanyoe, masalah yang benar-benar besar dalam catatan sejarah dari awal mula hingga dengan uroe nyoe adalah mi'reuetnya Nabi. Inilah peristiwa terbesar yang hana pernah terjadi bak nabi-nabi laén. Taboh ju nan thon mi'reuet. Dudoe geuseuôt lé sahabat laén, "Bék hai taboh nan thon Isra Mi'raj." Pakon bék taboh Isra Mi'raj? Karena nyoe nyang rayeuk. Lé ureuëng nyang bisaran dudoe ka geupeutheun peundapat geuh nyan. Meunyoe meunurot lôn paih Isra Mi'raj taboh nan. Tahun Mi'raj, tahun baru Islam, namanya adalah Isra dan Mi'raj. Pakon hanjeuet manyét? Tahun itu adalah tahun gundah, tahun hazan. Nabi neubeurangkat bak watée neuhijrah watée nyan, Nabi dalam keuadaan gundah. Gundah that Rasulullah. Peue gundah? Hai, ba, puna ni, meuninggai paman, meuninggai Siti Khadijah, macam-macam lah. Jadi, hana lagak sang. Ha, sabab nyan identik dengan keugundahan. Dudoe neupeugah lé ureuëng laén, meunyoe bék nyan bak lôn na saboh. Peue? Taboh thon barô Islam dengan nama tahun Nuzul Quran. Pakon? Allah Taala neubri mukjizat terbesar kepada Nabi Muhammad adalah dengan Al-Quran. Ha, treun tahun baru Islam. Tahun baru Islam taboh nan ju tahun Nuzul Quran dan pendapat-pendapat lain. Dari banyak-banyak pendapat, akhirnya na nyang saran. Salah satu yang menyarankan, neupeugah, Saidina Ali. Kheun Saidina Ali meunoe teuh. Meunyoe meunurot lôn, taboh nan dengan hijrah. Peue nan thon geutanyoe? Meunyoe thon kafé ka muphom Masehi. Thon geutanyoe peue nan? Hijrah. Neutanyong lé ureuëng, pakon hijrah? Bangkitnya Islam setelah kita keluar daripada Mekah dengan ajakan Baginda Nabi Muhammad di ateueh perintah Allah. Berkembang Islam uroe nyoe hingga hebat Islam uroe nyoe setelah kita hijrah. Maka tacok di ateueh nama hijrah. Semoga ke depan dengan semangat hijrah, Islam akan bertambah berkembang ke depan dan selalu saja ureuëng-ureuëng Islam punya semangat untuk membaguskan Islamnya sebagaimana perintah dalam Al-Quran, "Udkhuluha fi silmi kafah." Mereka berusaha untuk menyempurnakan Islamnya. Dudoe keu lé Saidina Umar, meunurot lôn sangka cocok nyan. Dudoe lé ureuëng laén pih ka jeuet meunan. Ka jadeh, boh nan hijrah, geucok bak nan hijrah. Ka, bak buleuen Muharram. Peue teuma mantong keulebihan-keulebihan nyang na bak buleuen Muharram, sehingga buleuen Muharram nyoe na istilah Asyura, na istilah Tasu'a. Yang hebat dalam buleuen Muharram adalah hari Asyuranya. Karena dalam buleuen Muharram na saboh uroe nyang geuboh nan Asyura, artinya hari ke-10 daripada bulan Muharram, maka treun peurintah untuk sunat berpuasa. Bak masa sigohlom Nabi Muhammad, bak uroe Asyura ka puasa ureuëng. Meunyo awak Yahudi ipeuwajéb puasa keu keuluwarga, uroe 10 Asyura sampoe ngon baroe, awak Yahudi puasa mandum. Meunyo tajak u Israel, uroe Asyura nyan hana aktivitas. Mandum awaknyan ipuasa kaphé jih. Pakon ipuasa lé awak Yahudi uroe 10 Muharram ataupun uroe Asyura? Karena Allah, nyan keulebihan nyang na peristiwa besar nyang na dalam buleuen Muharram, bak 10 Asyura, tepatnya bak 10 Asyura, antara laén Allah membebaskan Musa beserta Bani Israel daripada kekejaman Fir'aun paih bak 10 Muharram. Pue uroe Nabi Musa geupeulingkeue ureuëng, beukah laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Mukjizat nyang neujok lé Allah Taala bak Nabi Musa deungon sabab cuman geupeudeungoe peurintah Allah, geuyue péh ie deungon tungkat, jeuetlah jalan. Nyan keujadian bak uroe Asyura. Uroe Asyura, seulamat Musa beserta Bani Israel, dan Allah menenggelamkan, menghancurkan Fir'aun beserta tentaranya. Nyan nyang pertama. Ha, nyang pertama ilée antara laén nyan. Cuma geutanyoe han geubi puasa uroe 10 trok meukruh. Hi ngon awak Yahudi geupeugah. Nyang göt tapuasa Tasu'a ngon Asyura. Tasu'a nyan uroe 19. Hana tarumpok puasa uroe 19. Tapuasa uroe 10, geuyue tamah uroe ke-11 geuyue puasa, bék sama ngon awak Yahudi. Meukruh berpuasa hanya pada hari ke-10. Ka. Óh lheueh nyan lom. Putra óh lheueh nyan lom. Allah neuteurimong doa Nabi Adam uroe 10 Asyura. Deungon bunyi doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa Nabi Adam. Allah neuteurimong, neukabulkan doa nyan. Hana treb lheueh Nabi Adam neumeudoa deungon doa nyan, Allah mengembalikan Adam kepada tempat semula, karena gohlom trok watée tamong syeuruga, Allah neupeuhijrah Nabi Adam keulayi dari bumoe neupeuék bak langét pertama. Nyan uroe 10 lam buleuen Muharram. Na lom, leuen apui nyang jitot lé Namrud. Namrud ipeudeb apui, ipeusapat kayée 40 uroe, 40 malam. Ipeusapat ubena masyarakat, teuntra-teuntra yue mita kayée. Iyue tamon bak saboh teumpat sebagai peusiapan neuk tot Nabi Ibrahim. Dikarenakan Nabi Ibrahim hana geuakui peue teuma nyang dipeugah lé Namrud. Namrud ipeugah droe Tuhan. Nabi Ibrahim neutantang karena Tuhan bukan engkau, wahai Namrud. Wa ilahukum ilahu wahid. Wa ilahana wa ilahukum. Tuhan tanyoe sidroe. Soe? Allah. Beungéh Namrud deungon segala macam perdebatan. Trok bak tingkat ilakée lé Namrud, "Meunyoe memang beutôi na Tuhan kah, hai Ibrahim, lôn uroe nyoe na permintaan." Nyan lam kawan ramé. Peue teuma permintaan? Jeuem poh 11 cot uroe. Neumeudawa Nabi Ibrahim deungon Namrud leubeh kureueng jeuem meunan. Kheun Namrud, "Barô kupatéh lagée kah peugah na Tuhan laén nyang kon lôn." Nyan mata uroe nyang teungoh idong di ateueh ulée geutanyoe. Kapeugah siat bak Tuhan kah, kaci pulôh, beuilôp inoe laju. Nyan permintaan Namrud. Ilakée lé Namrud mata uroe beuilôp teungoh cot uroe. Sabab até itanyong lé Namrud, "Toh bukti na Tuhan kah? Na Tuhan laén nyang kon lôn?" Matahari masih berjalan pada tempatnya. Bulan masih berjalan pada waktunya. Dan semuanya masih hidup dengan aturannya. Tahukah engkau, wahai Namrud, siapa yang mengaturkan itu semua? Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Pengatur itu adalah Allah. Meulakée treuk beuilôp mata uroe teungoh cot uroe, ilôp. Cuma Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, droen leubeh teupeue peue teuma ilakée lé musoh droen dan musoh lôn." Treun Jibril geupeugah, "Ibrahim, doa gata geuteurimong lé Allah." Mata uroe iplueng lagée ipe aneuk udé, ilôp blah u barat, ka gadôh mata uroe teungoh cot uroe seupôt. Tilik buta, hana bintang. Kheun Namrud, "Ibrahim, barô kupatéh lagée nyang ka keujadian nyoe. Meunyoe beutôi na Tuhan kah, peugah bak Tuhan kah mata uroe yue peuriwang mazhot. Meunyoe beutôi na Tuhan kah nyang kon lagée kupeugah lé awak lôn, meunyoe kon lôn Tuhan, ci yue peuriwang mata uroe bak thot." Nabi Ibrahim geumeudoa lom. Neupeurintahkan lé Allah Taala bak malaikat, guna khazinus syamsi nyang jaga mata uroe, geuyue tarék mata uroe bak thot. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Nyoe inan bunoe idang mata uroe?" "Nyoe." Malée lah Ibrahim. Karena malée Nabi Namrud. Karena ikalon Nabi Ibrahim até geumeudoa geubeuet jaroe, ipike lé Namrud Tuhan di langét. Icok panah, ipeupeue aneuk panah u langét. Neupeurintah lé Allah Taala bak malaikat, meunyoe dalam catatan entah itu ayat ataupun tidak, neucok saboh eungkôt lé malaikat Jibrail untuk menghentikan panah. Menghentikan aneuk panah Namrud. Di ateueh peurintah Allah Taala, óh watée ka keunong eungkôt bak aneuk panah idéh langét, nyang bèk tanyong pane eungkôt ma idéh langét nyoe hai kujaweueb ilôn. Neutanyong na nam teu. Geucok aneuk panah nyan lé malaikat di ateueh peurintah Allah geuyue tiek u yup. Meudarah aneuk panah. Icok aneuk panah nyan lé Namrud. Nah, itu. Berarti hana lé Tuhan kah ka maté. Bukti ka meudarah. Neupeugah lé Nabi Ibrahim, "Ka pike kah Tuhan lôn lagée kah? Pakon bangai kah hantom tuha?" Hana carông-carông, na meudeh tanyoe ka na tucoe, ka na cot beumeuhi bacut. Bèk ngon tak meutuha, bèk teungiek-ngiek trok keunan. Malée Namrud. Ipeurintahlah untuk peusapat kayèe neuk teut Nabi Ibrahim. Jadèh u apui, jadèh. Jadèh itiek Nabi Ibrahim lam apui, jadèh. Kiban cara itiek, ipeugandô. Karena hana soe teujeuet jak bak binéh apui tutong that-that raya that u apui, icok Nabi Ibrahim diikat ngon taloe dipeugandô rhot bak teungoh apui. Nyan keuh inan lom na keujadian. Allah Taala bak uroe 10 Muharram, bak uroe Asyura, Allah menampakkan kekuatan keikhlasan, rasa taat kepada Allah, sayang kepada Rasul dari makhluk yang bukan manusia dan makhluk yang kon jin. Soe? Tulo iteubiet saboh rombongan, cangguek iteubiet saboh rombongan. Ibeudôh tulo lagée tulo tanyoe cit, ijak cok ié dalam alue, ngon babah diangkot ié, dikabom ié, idong diat i langét, timang ngon apui, ihah babah, rhot ié saboh titép lam apui. Icangguek ijak cok ié lam abeuk, ijak sipreuk keunan lam apui, dubna le ié imé lé cangguek, dubna lam babah cangguek. Ibeudôh ticak nyang dikhianati buet nyoe. Kheun ticak bak cangguek ngon tulo, "Bangai awak kah! Nyai kah cangguek ka kaangkot-angkot ié, ka pike kah lôn apui ngon ié babah kah?" Iteu'oh lé cangguek, "Hai han. Meunyo han keupeue cit ka peuleuet?" "Hai nyan kan ka hana urusan kah buet lôn." Itanyong bak tulo lagée nyan si ijaweueb. Peue treuk ijaweueb lé tulo, "Hai ticak, kupeugah bak kah, kah makhluk Allah, lôn makhluk Allah." Nyan pajan keujadian peugah haba nyan? Uroe 10 Muharram. Nyan keumuliaan buleuen Muharram. Uroe nyoe hai ticak beukateupeu kah. Tanyoe makhluk Allah, mandum makhluk Allah. Nyoe nyang tutong Rasul Allah. Singoh uroe kiamat tanyoe geubangkét mandum lé Allah. Allah Taala akan geutanyong bak lôn, "Apa yang engkau lakukan di saat Rasul lôn dalam keadaan terzalimi oleh musoh lôn?" Maka lôn nyang namanya tulo akan lôn jaweueb singoh dikeue mahkamah Allah, "Ya Allah, lôn na lôn angkot ie ngon babah lôn, man hana le na peue, ya Allah, lôn lakée meu'ah. Kon hana kamoe peulon, ka lheueh kamoe peulon, ya Allah, peucuma ie kamoe angkot bék ôk sagai, rayeuk that apui, ya Allah, ngon badan kamoe. Icangguek pih lagée nyan ipeugah, ibeudôh cangguek itanyong, man ikah ticak, ikalon ticak kajak pruh-pruh apui. Idong ticak inoe, inoe apui, ipat sikilo ukeue baru inoe ticak keudeh apui. Idong ticak inoe ramé-ramé ipakat tuco-tuco ipruh keudeh. Tanyong lé tulông, itanyong lé tulông ngon cangguek, "Peugah-peugah, kupruh apui." "Man na meutamah raya hu?" "Hai hana." "Man kupruh tika pruh, kupruh-pruh keudroe. Daripada awak kah kangkot ie hai mantong lôn that." Kheun tulông dudoe, "Ticak, nyoe uroe nyoe tanyoe uroe tadong. Engkau berpihak sama siapa? Peue kadang rot Nabi Ibrahim ataupun kah kadang rot Namrud?" Hana ipeureumeun ticak, teutap ipruh. Maka dudoe na bahasa, lebih baik menjadi burung pipit yang membela Nabi Allah Ibrahim daripada kita mengakui orang hebat berpangkat, tetapi nanti pada hari kiamat kita satu barisan dengan cicak yang tukang ilanya Nabi Ibrahim. Ilôn pribadi ku leubeh gét jeuet keu tulông Nabi Ibrahim daripada jeuet keu cicak, tapi ngon Namrud. Meunan kira-kira. Meunan si tanyoe raya. Ha, nyoe tanyoe taperingati tahun baru Islam. Ka han ék tapeugét rayeuk-rayeuk that, ék jeuet keu tulông mantong ka jeuet. Ci peubuet ju peue nyang mungken untuk tapeuseulamat agama Allah Taala. Ubé-bé mampu tanyoe. Leuen apui adalah uroe 10 Muharram. Óh lheueh nyan geupeuôt Nabi Isa daripada langét, daripada bumoe. Neukeubah lé Allah Taala Nabi Isa bak langét keupeuet, nyan juga, bak langét keudua, nyan juga di ateueh keujadian 10 Muharram. Beurangkat Nabi Idris, Nabi Idris pinah dari bumoe keudeh u langét, nyan juga bak uroe 10 Muharram. Dan, peue dan, teubiet Nabi Yusuf dalam peunjara di ateueh fitnah Siti Zulaikha. Terjadinya pada hari 10 Muharram dan le uroe-uroe laén lom lam bah mulia buleuen Muharram. Meunyoe tapeugah mandum jai that.